Hola aquí chicos, vamos a hacer un directo aquí, vamos a jugar, voy a enseñar aquí una página de macrojuegos y aquí hay un juego que me ha gustado mucho que ahora mismo no lo encuentro y no lo encuentro, no lo encuentro. Vamos a ver, no lo encuentro. No sé, yo solo digo que os metéis en juegos de fútbol y ahí os sale una página de macrojuegos. Y ahora si encuentro el juego que a mí me gusta, que no está ahora mismo, no encuentro, jugaremos a uno de fútbol que hace ya 3 años que no juego. No. Aquí no está. Aquí está. Pues vamos a ello. Macrojuegos. Ahí lo pone. Juegos de fútbol, macrojuegos. Vamos a echar una partida solo. Ve esto. Oh. Vale. Aquí hay un problema y no me deja. No, activa. Sí, darle remedio. Activa. Ahora permití. Vale, ahora va, supongo, Y vamos a empezar, vamos ya con el directo. Entonces, ahora el anuncio, el ordenador está un poquito regular. Haremos un directo en la Play, creo que un poquito más tarde. Y bueno, esto tarda 1000 años. ¿Por qué? Quítalo ya, el juego está. Vale, ahora está aquí el juego. Se llama Monster Truck Fever. Esto era un poquito para enseñaros la página, para si queréis jugar un poquito. Le damos a continuar. Vale, ahora creo que era aquí, no me acuerdo muy bien. Hace tiempo ya, yo juego al Fortnite. Mi padre es que está detrás mía un poquito. Otro anuncio, no veáis. Aquí os veis las de estas, pero vamos, que no. Que no. Que los demás a mí no me gusta, a vosotros a lo mejor os gusta. No sé. Uy, creo que era aquí. Skip. Vale, yo nunca he jugado Fortnite en ordenador. A lo mejor lo consigo algún día. No sé. Y porque no tengo ordenador. He jugado, pero en otras casas no voy a hacer directo, hombre. Y no tengo el móvil, claro. ¿Qué coche me elijo? Me voy a elegir el taxi. Vamos al último, hace tiempo ya. Vale, ready, set, go. Este no corre nada. Turbo 25. Uy, me choco. Cuidado, aquí, Vicky. Voy puesto número 13 en el 5.º pino. Turbo 5, que poco. Y aceleramos. Uy, Vicious Vicky, que lo conozco de hace 3 años. Jugando con él. Y todavía sigue en este juego, ¿eh? Voy 10, ¿vale? Aquí está. Ay, no. Voy en número 9. Voy a adelantar este.
queda carrera todavía un poco. Vale, no. Otro 26, aquí vamos a por este, vamos número 7, creo que vamos a perder. No sé, hace tiempo ya que no juego. Y encima en el nivel 7, ¿sabes? No sé, ¿sabes? Brum, brum. Vale. Aquí. Vale, vamos a quedar quintos, creo yo, ¿eh? O cuartos. Vale. Turbo 42. Smil Sweat. Vale, podemos quedar primero, ¿eh? Podemos quedar primero con este, ¿eh? Vale, podemos quedar primero. No, podemos quedar cuartos. Hemos quedado cuartos. Aquí dejamos el directo. Y bueno, me despido aquí con un gran saludo. Aquí, adiós chicos, en próximo directo.